Selamat pagi guys, para sahabat kenari. Oke, di sini saya akan mengobati air saksmed atau yang disebut juga kantung tungau, tungau kantung ya. Sebelum bahas untuk ke pengobatan ya, tungau kantung pertama-tama sih biasanya penyebabnya adalah kebersihan kandang juga, tempat, lalu kurangnya perawatan terhadap burung. Efeknya burung akan lesu, bulunya tidak rapi, ngorok bunyinya, berlendir juga, biasanya seperti itu. Nah, di sini yang saya sampelkan hari ini adalah burung yang sudah parah ya, kena air saksmed sampai ngorok-ngorok juga. Dan ini adalah pejantan, nggak isi juga pas dikawinkan. Nah, perlu diingat air saksmed adalah kutu, sebenarnya kutu yang ada di kantung udaranya ya, yang bersifat menular. Jadi harus dikarantina terlebih dahulu. Untuk macam-macam pengobatan adalah pertama ya semprot kandangnya dengan yang mengandung pensteril ya, seperti obat-obatan lain. Tapi di sini saya akan menggunakan biasanya cuma sabun deterjen aja sih untuk membersihkan kandangnya. Kemudian untuk masalah pengobatannya saya pakai ini minyak kayu putih. Biasanya orang-orang akan memakai nafas 1 ya, karena akan diteteskan di tungkunya. Efeknya adalah panas, biasanya burung akan teler biasanya. Tapi di sini kalau minyak kayu putih ini harus continue pemakaiannya, jadi tiap hari bisa. Kalau nafas 1 mungkin 2 minggu sekali ya kalau menurut aturan pakai. Ini awalnya tidak bunyi sama sekali. Untuk saat ini sudah alhamdulillah ada bunyi, udah gesit lagi gerak-geriknya. Langsung aja kita coba aja. Oke, kita akan coba. Karena ini memegang sendiri ya, tunggu tesin aja seperti ini, karena yang biasanya ini yang dihangat